E o falo fatu ma whawhele i atu le tautua le FKS TV lana polkalamba le rei o le Suluaulama i le rifo i Afiafi. Ia le aso mulibuli nei o le masina o iuni o le nei tausanga lua lua. Whawhele e toi atu oile na awa e mau mai e tātou whasalunga. Ia whawhele i fo sunga se mau. Malo li le tautua nei aso. Malo wele. Tau atai nei aso te pala. Whamalo fo le tātou watunu uini. Ia umanga luenga sa whenga nei aso. Ia pia ona sa no tapona ia o le aso mulumuli nei o le masina o iuni. Ia la tātou whatofa fo i e tamaitai. Ia e tātou whatalo whatu ia iurai. Le li o iurai. Ia wasa o le ia. Te le au tamaitai e whaingo ia iu. Ia ai ono le o ngā tonu ngā le mu o le tausanga. Ia ai whabalo atu. Ia whaftai fo ia iuni malana tautua i le lalang. Matangofi ele ai ni me matu yan tutupu ya yun. Awale me taua ia ole o tanto fai le manuia fai le mavi ingo le tua. O falo fatu le Tapua'iga le todo. Mai lava i maunga tele se o i maunga iti pa ia lau whainga ruenga ia fa pe foia pa ia fa le malo pa ia fa le todo. Manatu lava ole ata oto ia fa la au tatil to sanga ia mata oto fa la au ngase le tu sivi. Ele o ia isa mato whaptalanga ia wā pe o le talafo ile pe o iai pe le o iai. Ele to isea, ele to whapopo foi. Wa lava na ta oto, wa se a isa lava ia o le atu nei le buana. A o le whawhongabau a le aturu le fiafi. Ia whamalo ia te o isa whaingaruenga. Whamalo whapitoa le pale mene se mau. E so nafilena pasi alo iai le talo le tupe. Ia mo le tausanga wha le tupe. Le fa ngata ile so to sang fa tu pe luafe lua tasi ile luafe lua ia le o pasiel talo tu pe luafe lua mo le luafe lua tolu fa maloile fonftalai ia fa pe fo le parlemene e me sel fa nga malanga le fionga le parlemia a le utato ia ile por kala bal Suluaulama fa tele na ia tato paanga yo ya mo le nga fa tele na tato paanga no la ngoina tato proclame papa instant koko Samoa. Ia o le kompanida le sa ia mo le ke manutanga le ngo business ona mo le o tātou lango anga le leia ia o lango ina tātou programa fa malo nga le nei aso malo fo tau tua si o tātou watunu si la foi le ma fa malo nei tātou paanga ia tudo e mau se le tafo le langi le naite ma futa mai ai le upenga o tata yatu le fa foi le upo le upenga ta fa ilang o le upenga ua tatai tu e wha le langi. O whela o le vaenga o le upenga le nai te mafuta mai ai. Ia ma te o folo fatu. Ma lole o sai na e toso le pito lau whalau. Ia toso fo le mātou pito. A o le taunu unga. Ia whai lema vi inga o le tualo toso i fua ngālu rue. Ia e me se fo o le tātu wola. Tele me tupu tono le toro. Tele me tupu tono a inga. Tele me tupu tono le malo. Ia a ua lava ni ngalo ia i tātou. E lei ase me o lilo silfanga alo tātou utua. Ia, ai mata wato le ua tāpena mai nei tātou whawhianga al pokalama le Suluaulama. Ai wha mo se maue toi fo i mai tātou pokalama o le whatalanoanga. Te fo mari tātou pokalama ia o le whatalanoanga ma le Official Faamisionare. E pe fo ana whalau iloa. Ia le tātou pokalama o whaia nei. Ia o le taurongolo. Ia o le ngālu e whatasa le Official Missionary. Ia mal tanga luenga leo, tanga luenga fuimu, tanga luenga soifo malo loina. O to fa manatu do tato watinu. Ia le fa ma yoro fenga nei le la lang. Lotu male COVID sumaleiva. Ia pe ato tele mai le tato fa salonga ile nei Afiafi. Ek somere mai mo ina I fa fianga le Suluaulama. Ola le fai salamo. Lo wanga ngai. Fa manu watu ia yo. Aisha! Awa! Uatuta! Fia!
Lona lua. Talimai tatou po kalame le Suluaulama ia le wa 10 minuta o te le tu lai 5 ana nei fa fianga ia samata e fa fianga Singapura ia e fa no fide mo fo ne Afiafi ia da fo o mai fo taimir tatou po kalame fa pitoa ia male official Missionary ia pe ona ia vai aso botona yatu ia o le tatou po kalame le o le lotu mare covid sumle va le ma fa tasi foi mare sunga le fa fiau le sunga ata wati ia awa le fa foi no tatou por kamel nei Afiafi ma lo se fo mria lo sunga ata wati ia ata le fat foi fo por kalame sunga koseta se mau ia ata le fat foi le fa fo mai o Samoa atai tono ne atunu ia al fa fo anga foi so tu e fio lo lang io mo ne e tatou fa salonga tatou TV lo ia por le fa casa TV ia ma lo lava so fu ma lang ia ma ya ma lo le tawa tai le aso e lo so voi fa uma tiu te sa fa ngai ia al ni lava por kalame ia pe lo foi on fai lo ato lo le taurong longo le wa lo ni vai aso taluna a matai nei i tuai no umala alfanga e pe ona ia fa mo ia sa tas ia na se si lava tu atu lo so po
le anga le wa pe o I mtau tu fa la li le sai vai so le salente nei ia e se mai I tua ia le pata I lalman ia le va ia tua ia I tangata awai mai tato pokame pe o le fa popo lava numero pe la e falling mai o le e work le kako fa la wi no le tau fai nei ia ma ro fa tai ia e sa le lava le sono mana ia matongo fie fole tato fa mo sa fe ngai sa ma vai atu le tanga luenga fa la lili o sa fata ma si ia ele tali mai fo io nga to suma fa fe ngai ngam tu ia ole malu fo tanga luenga suma ia o le nga tele ia tu plan tarvo ia mana ia le o watu lava man se lau la tu na o e pokalam mata mo fie fo ia tu na sa fa soi fo ia fina ngalo suma fa fe ngai nga ia manisi fo io sui ole tanga luenga ia watiri tilia ia mama manga foi de ole malo la tunu ia tulanga le puinga ma tulanga umala val fa ma ia mele mana ia la val mato fa mo la Afiafi o pe o va ia tudo eu pe sa mata mo programa pe o le tau futo e fa mana tu tato wa tunu e ri alwe sel fa mai ma ia pe wa vele programa le me o to vai to e la fo wa matan to e anga tato tunu e misi la fa ta wa no tari fonga ma e no fonga fa tele le wa matan to e va vai ia wa matan fo una to e fa ngai ne pe o le nga na le tato programa lo alu nei ole we pe no ia o programa ele na o pot wa ele te me fa nga so to le tele sala fa ia sale pe le stulanga fie na le tulanga tato pokalam isa oi o tele lava tanga taua tabai wa matanto e faia tari fonga no fonga fai tele ia tele lopo ni silava o tu malo ia mutanga nga na lo pokalam me wa fa matau ia tulanga fa mo ia e moria nga fa tele pe wa le wa o to ia mai la tunu foi le tulanga yo pupu ngor fa yo tari fonga ia ona ele o malo lo le fa ia mantu o lo so fa ta sila vat fulu te mini fa ia ai tele ana no tu siaki o la ene kativo ia to ia to no la vai o fulu masa ia pe o puinga na le mane yo le faila vat tal fonga foi e tu la man fonga fai tele ma ia ma tu la foi o le va no foi ia ima ia ai o tu la foi le fa solo ngol proclam ia e fai ungo masin fo e anga I salafa ia pokala mi salafa ia ma fai atu ma okuso e masin o okuso ia na to fo mele nei fa umalo I nei upol ia ma e ro pokala mi versus fulu pe ona fa tu langa fa tonu nei tato pokala me ia pe on mana yo le pokala me ia mo I lava le fa nga ina ia moto ole e kale se fakasa ia te tala lava so se so stangata po so se e kale sia Iu, sa ole leila ia ono lo matauina pe ia na o tangata ra volta to e kale sia o e tono e na o la to fu ia na fa o ia tusi ia pe on so no ia e tala lava no so se sui la vole o fu mtanga luenga ia po nu mala fanga ia ati no tato fa moembu ia e tala lava no e ta ua lava le por kalame ia wa no fusila fia fu ia malo la tunu ele ngata o wingol fama ia o tulanga o puipuinga ia wa ia ole la nga ile tunu le tala ina mai ole finga malanga mai ia ia nga la puipuinga o mai ona o bie tato ie I tato a ngai e ole a malanga mai ta wela le no sila fia wele ma ni te wa o isi fama e fu to ia ia mai no monde fama ona to tele wela io si tu la malo fa polino malo la tun ya fa pe le la vam pui ya da tonu la vai ai tonu la le fa ina tele se tu la ma se fa ma io tu la mai ya le lunga io le por kala me le la to tanga le fa ta sim tanga le nga le malo ya o le la vai ma to te nga lu fa ta sim le so fu malo loina tanga le nga fo yo le ma fa pui ya le ngata fo le so so mai fo ya le pulenga le tini le tini ia ma falo la fa fuse ia le ma to tenga lu fa ta sila ia ina ia longo pel malo la tunu e no sila fia tu la o nanga ia ngata fo idea ia wa fo ia me ta wo
sila fiela tunu oro ngalue ia mtanga ringa isene ia o ta wana o au me mtanga ringa ia mi sala so fu malo ina wa pe o la tole e avatu e tuale fama mai no tu ranga umai ia le nga faftaina le so so ni me na mtanga ringa ia tatu pokalan ia tatu maftanga ia wa umatu ia toinga tangata le to tele ia le ia fa putonga e o lai mix fatasia o tatarai ti tangata talvo e o lava la umatu ia o le tulanga na lo ye e lo papena o talvo lo au ai tu po maftanga ia o lo mix solo ia tulanga ia e matua ia o tupulanga talvo fo ia e le lava le ilo si le la fo no si la fia umai i to ainga tangata ia o le tulanga tato fa moi ia se vanda iwa ia se si me o lo fia fai lo e lau sunga i le tato waturu ia au tato iei le tato porkame ia faftai o le sao momo nei ia o lo ia fa moi o la nga e mele matanga luenga nei a pia mele matanga luenga vai maunga ia la tu fatas ia ono lo tu taimire tu ina mai ina ia mai ala val pokalamini ele yo ul funtil ia se tema ia o le FKS tanuri ele lima le fia ia le la fata no ina ele tatu fa moi ia ia tala foi la mano ia tu fia o ia tu ia ele ngata leo sunga fa fenga ngam fatua ia masuila o ekalesi taitas ia e awa ia tu ele tatu fa moi tanuri ile samu nei ia o le turanga na tatu fa moi ia o te saro o le tato porkalamina ma le to ta siara se Komiti Faamisionare ia to ta siara se ma mulea seta ola fu ia mule tato porkalamina salentene ia e mulea tule mato nganga faftai tele ile sur sunga ito ina le tai leo sunga fengainga ia male a pe ia sunga fatua sunga ya wa ngata leo fiuma ti akon ia male lo on mtanga luenga ifala lili sa fata masi e ato te mole tōranga whaftai tele. Onor tali eina fō, le whatala ula atu. Po kalamer tato ofisa, atawala atu le tato ofisa Missionary. Loa, ngam whaion whatanu ina le asana tenei. Whaftai tele lava le tali eina o sia matou por kalami. Taitonu fō, wa ei, wa nufu marmalama fō ile malo latunu ile itu o le tato watunu. Itu langa fō tato por kalami peon whianga iai. Ia whaftai fo i rau tō arofa ma le tō wangalelei, pe ona tō arofa tū lai, pe ona moli mawina le Afiafi, i mole atua ega whaftai tele lava, tō i whātou tumu e le atua mea o whangangawina, ona oro tō sila lava, i official tato e kalesia ma la tō pokalami, ia oro tū ina tutua i le mtanga alwenga, ia se tō e amtalangal na le Afiafi, si mau, ia. Malo, ia, nā tātou atunu, ula tātou porkalamina whaapitua ia tu sai foi male lotu ia male Covid o whaamina tuina lava o sa saolo i eru tātou atunu nei vai tau ia o whianga ia male whaamai mele mole foi le ngang whaafte tele le ofisa Missionary ia me se ele sunga le eni whai whiau le sunga ia o tautau wati ia ua whai masui o mta ngā luenga o lātou ngā lue whaatasi ia wa pe le fala u ina ia malong po li pe tato watunu i tu langa lo ia si o tato watunu mal fa mai ne vai tau ia me se o fa ta wa ina ia ole ngalu nga foi ale e kalesia ia po le lotu foi ina ia longo pe le tato watunu ia wa ole mauto ava ia ole tau longo ia tu po ino tato fa tu ia tato fa tu ia ale lo tato fa tinu no ni ngalu ina im fai no pui mai tato mai fa mai le tato tele yo pe tato tele va ia tu ia ia tato por kalamena nei Afiafi to mo foi si fa bo pongo lava yasu ele te mi lava nei fa pe nei ia la tu wa stato fa fianga e vai ai foi o tato por kalame ia to tari mai ia ona fa wa o tato por kalame ia o le Suluaulama
whaafonga lo tātou o te roo. Le taualanga le tala le lei, ia ina ua pale la ma pale whiangai. Ma le au nanga ma le tautua wha le malo. A walawa le longolongo puia li le mamalo lo tātou te roo, e le tulanga e peona iai le wha mai COVID-19 mariva. Le lava ia e le i. Pepe tulanga pa unsa wad wha mai. O le ai ola ola. Ai ola. A malo toli lau tau sa whainga. Tāua ni som tā upu le ua whea il whatalong. Te rem tāpu tāua nasa whafonga mai tātou watunu. Ia ma o le voi ai anu whai ala tō whanau iroa. Le whai e Afiafi o sata i tas. Ia, mana ia. Ia, o le ua whafonga mai lo tātou tutu o le lātou whaboe. Le ai whanga solo tonu mor sifuru vai aso. O le aunga lava e tasi, ia o le tala le lei, ma ia whaapea o na ngā lulu e whaatasi le tala le lei, ia ma le pui puinga o le tutu o. A wa a soifo malolo ina le tino. E soifo malolo ina foi langa. E se le atala fa mai. O lau kakawai aku umka lea ngarki o lea nganga ial makua. Le ai, o le meta una paleni mea uma. O na manuia lea, ia mavi ia lea tua i sosa mea. Mata watu se mau o leu tapena mai le sao tu pringa telefou. Me so vi ingo le tua ma le whapaboy mo le tātou tapuinga Afiafi le tulai ono. Ia, tāre tūrai hono, tātou tāpoinga ne Afiafi ia, lea o tu pena mai eile e whakasā mai Forest Lake, Queensland saute, ia, lara te ingo sunga le whawhenga inga ia siri moa. Ia, e mai al tāpoinga Afiafi, toi fo i mai le tātou kalabara Suluaulama, e le ngata o whaalinga, ia whapefo e le whaawina, o le whaamalo e le mana o whao mga luenga, sa whenga i malo tātou tutu. Au sumai le mai mo, i le sao tu pulunga televou.
Ele swafa mana Yesu Kristo le au ekalesia. E o folofa mfatalofa tuai Samoa ni Afiafi. Manatua mapu maro ane mai fe au mga luenga na yasa. Ia tato whakachai e pēr. Ia rofa mana na leo le tu. Ua tau na mia ai. Te au mga singa na yasa. Ai o te malawatu. Ia tu fantasio tato roto. Mo le o foi na ato e tato Tapua'iga ni Afiafi le atua. O le a tato Tapua'iga le atua. Awa o le lili lo atua. O le atua lo faia. Na te le tu una oe. Na te le whapu matia oe. E le ngāru foi a te. Le whenei na mau tamā. Na ia tau tō ai na la tō. Te a tātou tāra. Le atua si se mātou tamā e whāpau. Ua mātou mai sa ili atu na lana whio e ai o ngāka ia. Se e a whio mai ai. Tā pena ina so mātou whātawā. Ai vai so mātou mativa whakanga na le atua i uruma. Pāka te sei no mātou lotu tā kuai tā katasti tama. Ina i awari tia ai mea uma. Ma mātou whai ai mea uma whasisi nai pēr umana me inga o mātou tua. O le ana mātou tāo mane o le. E alatu swafa Yesu Kristo le li i mai whaola. Amen. Ole whaitawina le tuspaia. Mai le whenenga tuai. Tusia teusa nome nono mtau mā. Tātau te whaitau whatasi. Mai le whaiupe luas fun maipa. Sehi a ngata mai le whaiupe tos fun matasi. Teusa nome nono mtau kua wha. Tātou te whaitau whatasi mai whaiupe luas fun maipa. Sehi a watu le whaiupe tos fun matasi. Whāwhora mai e a whia pai a tātou ri. A loa, whaitau. Na te le tu una oe, na te le whaku na te oe. E ne ngāo fōi a te ia e whenenga mautama. Na ia kau ai a te ia tō. Ole, a au maku whanga me Afiafi.
Samoa aua tātou te manatu māmā I le alofa maneana nei o te tua. Aua tātou te manatu māmā I le alofa maneana nei o te tua. O upo le atino o le aho I afi tupu ai mu. O le po e tupu ai e pa. O le manatu māmā e tupu ai tawarea. E se a anu le totele I fuai taune. Pe tai o le anu I ai o te mata. E le a le se ai o mono. E tupu ai mua e awa yafi. Ma le papa o po. E a whai mai le a le te mata. E le mata sele o le manatu māmā. O le tawa le tusi. O le manatu māmā na mua ai tofu I tua o le sawa. O le manatu māmā na pala I toto paino. I na ua te ena lana tarana. A o le tawa whasa moa. Wai mai o le manatu māmā fulea. Na tawa lea mai te ngata I tupu vāo. I le vāo te tuila o polu. I na ua te lea. Le uto rona si nāna tau whāu. Pei se rina se lea whatawā. Le manatu māmā. A o mea na tau tiana. E ono tutupu mai ai. Mea fwoi alo atu ngari ai te ino pose. Ma tawa fwoi alo poli atu me whiau e nuwa le atua. Ina ia whae tete. I le manatu māmā. Le anau le eituaru mo u. Ua toi whaatepane e mose Israel. I le matau tia o mea na tutupu o latu almata maa. Matua a ua mae. O nao latu manatu māmā. I le alofa mai ake le lei o le tua. O se oto atoma o ia mea. Na whasia ai le totele o tua inga. I na ua nifo mose na I mama. Ua Tapua'iga nui te mata o au. Na whape foi. O na utia le totele I ngate uomo. I na ua manatu māmā. Manatu tau whatau waina. Ka mafa na fōina le atua. Mō I la tau e nua horo. I le fōsi e la o I mea. O lola wa uma I la ngana o taina. Le alofa mawa e o le atua I le muta. Ona vai ona tagata. Le alofa le mafuatia le atua. Fai mai mos. E le mawhaia le ola le sawa tua. Ona wha tia. E le pera le alofa wha tagata. E wha uma. O le Afiafi atu. Afiafi mai. Le alofa e uma le fua wha tagata. A tele le amatu. Ua tele foi le mai. A vai le amatu. Ua titi le mai. A le ai fose mai. Ua titi le mai. Ma ua muta foi le alofa mai. E jai. O le alofa le atua. Le alofa fola le mose. I ulu ai ma tā uku e whao tuse a tete nome. O le alofa e uringa ese. O le alofa e uringa ese. E ma fuara. O nai amata mea. Ma whae ni mea na tua. Wai mai mos. A fifi atu. A fifi mai. A wai na fifi atu. Ai a tili ai na fifi mai. A muta la foi e mai.
ai ato tua ai ona mai a fai fisi e ma fuosia mai ni tato matu a wa le ilo tua ole atua o faia na tele tuna mai na tele fa mo tiawe ele na fo ya tia le fermeno ma ultima na ia to ya tia to le ama le tua ole ma le tua lo fa mai le ba au fa le tua kana ai na ia fai mo la tu moso o le nana traina au le manatu mamai ne no falea o le tua o le mea mo tinola e le lilo lama ya mose e fai lama la o le fa tua o le no o no banana ma ana fatto sina ai maisha na tua le chakata o le mo ai ma tinoi le tua o ia e o fai le sao le tua ia na to e tara na to sao le tua ai mai mo e te toi mo le tua be a fai te sa ili a tia Maloloto atoa, malolo ngama atoa. Aisha. Le ana ona ofre le farumina tua fata tau fata hata. Ao le ofre se sofai para loto. O le ola sala tangata. Ua lui foi le loto Samoa. Ina ia faolena. E ta ua le telefone. Toe saini, toe afua, ma toe te mata. A wāre a sara le manatu mama. E ma whaia me te nei. Ina o tua oi le loto ma le ngāsa na mō a te toa. Ma le manatu mama. Ai ati matangi le tua ina. A wāi e le beta o le tua oi o le a sara. O le manatu mama. Ma le isi fuori a sa e io le fa fonoma le ia wata na o ta ua mongua ina ne naturale Israel e le au le alofo le atua e le tue a mea le takata o pou le ai a leo tautino le tautu nomi ai mai na te le tu una oi na te ana rei a te oi, na te mana tupa fo i lana whenai, no sia mo tautu ngā. I oe Samoa mana whafo ana nei Afiafi. O se toi whafangu lea le tana le lei a le tua. Mo si o tātou atunu mo tātou tangata. A wā tātou whengai ai, mo tātou tiute i le maa whaluso. A maise o tātou wāta pia mo tātou tua. Aua i o tātou manatu mama i le alofa maleanga lei o le tua. Aua i o tātou manatu mama i le alofa o le tua. Aua o tātou uoni e moni lava. E whama oni ne rofo le tua. Samoa. Awana i maua uma futi. Ai maua futi. Be ai unu tronaki taisi. Ina nere tatu sapi. I manuia ma whamaniana. Ona tatu whangarulea. Ma tatu manatu mama. I le rofa maneana lei o le tua. Mana tua. O manuia o tatu ai. O to whio whae ina ai tato. O a le tua ia.
ua whaaria i le alofa ma le aka le nei o le atua. I o tātou te tata. Samoa, i a tātou ngona pia le ngāna whaafatai i le atua. Ma tātou whapea o au ama le ea maa tātou. Aua nei manatu ngā ngā Samoa i lo whamai o toto. O le atua lea. A whai tātou te whaamomua le atua lea uma tātou te manatu lea. O na manuia lea. O tamu whai kauma. Ai maise Samoa o le tangata. Samoa. Tātou manatu lea le atua. Ai umo le tātou mola. Ma ia whai le atua mataitai. I la tātou sāwaringa ma tātou whakulapa i whātotua. E a te ia manona whakaralo. O Yesu ke riso la maia. Nā whio mai na me whaia whakaro rono tamaa. E lei mai a ke riso. Le whina ngaro le atua leo tātou ai. I lana whaotanga malona lofo tungoa. E awa i le sa tauro mātanga. Le oti ma le tauro mātanga. Aina toisa i fua mātanga loma i awa nei leo. Ua whahani ai le rofa. Ma le ana i leo le tua. I lona na mātanga pēne i toisa. Ia i lau fia pēa na tua le inga. Nei se i ope i whapu. Amen. Tātou vei le atua i pese e tonu sa lana whits furu. Tonu sa lana whits furu na ingo i tua i tātou te pese ai. Oh
Wata senga ina kondisi kata na rumbo le tua mani kutana familia dato wifo makalo le tua Waftai le tua no matu tuma Tino rofa mono wana le tausi Ele saifua Samoa mono tanata Watau namiari fi'alu ngandunga O la singa ma fuafua ma whaatau le te kantara e le nei asu. Whaatai le tua i no rofa. Wa mātou te totu sa te pati le te. Pe tua monia le nei asu i ona whanau ngātua. Ai whaatai no rofa. Wa tau monia ai me uma. I e amane nei ma le whatau si e le mamae a wāu whio le tua. Ele soifua ma le ora si a mātou atu. Mātou whaatai le tua. Ona roa whatau si a Samoa. A whenga iai ma whamaka. E ulawa i a whatai iai mātou le tua ma whita ma whawhitau e ona ne. A o mātou ma mona pēr ma maria. Le alofa e le ma mai o la ma whio si o mātou atu. Mātou whaatai e tua. I o manu e tele, o lauta ma maina ma lau whasoa, le ngata o lau whanua, o le sami, ai maisi o soi fua ma le oro o tangata e lea moa e le asa ma le asa. Mātou li ia le tua, le tele o whamaniata. O lauta ma maina se sama, Pāmaina i mea le soifua o tangata. E maise o se ola masamaros mō lau whiau na lau. Mātou whaafitai e mea lea ke māi lau. Ona mea si ue e whaia mō Samoa ma ona tangata. Mātou whaafitai e tua i lau tūspalia. Ua whaina mamu a ua whiama paia mataiala. Ai mai se o whai ma whamai o Samoa ma whai ngā mama. Au o le whamai au na mātou sa iri atu ia. Ina ia mātou loa e pēr o whina halo o mō mātou. Mātai ngā marima no ngāna ka ia. O lo tai nai Samoa. Ma ana fuafua ka mana whikau mana ngāna. Ina ia manuia e mea uma mātou te whai. Pasi siri au mātou motu whaafitai i atua. Ono e whaarotana ma e taulanga tutasi na e sauria mo Samoa ma le lalawangi a kisala. E ala ne e soifua mātou tono lava o pele e sukariso. E ala e ono leo mono la toi tū manu manu. Sei toi e watu e lawa le tangata wa sama. Ine maafutaka ma le lalawangi. Tu mama tu pere la fio le tua le inga le whana noma le whana tana e leo. Nei se o le whana au le whana. Whanana o lea le tua le mātou o mātou. O matalama o māsiasi da mātou māwha whana. I le māwhana iai o sko mātou o te noma o mātou tangata ma lau fio. Wa mātou tantino le tua. O se atunu, o se sēdea, māna sala iu. Wa mātou whātana siai, ne rofa whamangano la whio le tua. Se e whamangano mai Samoa maona tangata. Whamangano le soifua ma le ola le whamao. I le vāma nāna whio e tusa tiute e whaima mngāna. Wa e wala o wina ni ai lau whana. Mātou te tāma lama le tua. Te ere mana rai o mātou whale tonu o mātou sēru. A o mātou wala lawe o lofu whamangaro tuma. E te whamangaro mai Samoa malana I whoka te ia. Na mea se matau o toto Jesu Christo na maliki mai sato. E santo o ina ma whamapāia ai se mātou
Mai e dia sila mai e ia Samoa. Mahona tangata. Lea tua whawhonga talo e. Lau lama whio e tua lama i lilo kere e upa. Ma whaama ngā e te. Mātou tukalo tamai o mania. Te e whamania Samoa para whainga malo. Ai mai se o na tangata nua. Mai lawa i o lama se i o nei. Ia ai na mania o lama whio. Whamania foi lama whio. Ele foi alma na grama, foi mai carecia esse. A oasa whanau na nuna tua. Mose manuia o Samoa maona tangata. Mātou, tāmo lawa na tua i o alofa. Ia iai te māma ai na susia mai whasoa mātou. Ia Samoa maona tangata. Ia manuia ai o na lawhanua mo na lau e ere. Le sami masoa sekete. Ile alofa o la whio. Mātou, tāmo fōi le tua i la whio. Ia la leis no matua whera i ai no whamaka. Ua pisi nei e tua. Mātou tuna te kama i alofa e te manutia o te sia ai. So se tangata au whia maua lau sos wani ea. Ia o mātou tāma ea e tua. E iai manuia te while mua la whio. Si o mātou matua i ona whina au ma ona nai. Ia mātou manuona mea taitotas. Le tāua o lofa e atu. Ia Samoa maona tangata. Mātou tāma le whāmaria. Le I whonga Samoa e ea. Mātou tāma le lau whio. Se taimi fwoi whaise māko. Ia iai while mua lau whio. I le pō o mau e mātou se mālo ronga tō whire, a whai ai te tae ao mongo. Fō ia e inga. Wa mātou tālo ia le atua. Pātasi ma tālo ringa nuoto le takata rawa ia. Wai a prei ai o whenaro te mā. Ai a ua maso mātou whātau ana. Tāo ia wa whire mua la mawhio mātou tua. Le alofa sincereso Yesu Cristo le ni male fao. Patasi male mafchama le monsia lo lama ana pai. Ya ile male ya Samoa mo tangata male na bagiato. Ne se yo fa. Amen.
na tole le wa longo ya plotu le mapua tai e pe o le tala e fai ele o le ala taua ia atono fa fonga le langi le tatu taulanga si ma le taulanga fa tai ia e alo na vi inga e pe o le tapena ia o fai pese ia tainane o le fetalai mai o le atua ia ala ila na ufai ngaluenga ma le tatu tofi le fe afisa mau o le nga fa tai tele le sunga fa venga inga silimoa ia ma le FKS Forest Lake e le mtanga luenga le kunsilani i saute ia mo le fe au mo le Afiafi au tatu te manatu mai le lofa maleanga le o le ana ia ta ua fa manatu ta ua foi se toi fa fangu ia o se toi fa popula tile o tatu matafa le ganga ele ia tu la foi nei tatu le la vai malutia lo to soifua ia mai se so mato ola le tal o le talo fai pea pa ia la foi nga ruenga mai se le todo ia maua pea le tofa pa ia la foi nga ruenga fa sofia mo nga ruanga foi mai la ngila tu tofa ia wale fe ngai ma le fe au le tala le lei molo tato todo ai le tau fa mau o le o tapena mai a tato falinga ia wale do fsila fia le mamalo le todo faslanga mai le ofisa o le komisino fainga palota faslanga fala wai tele komisio su el fainga palota tele lua fe lua tasi ma to te fatu lo watu sa mo i lau fa fongaanga i le pa ia fa le todo o pa ia fa le kalesia pa ia foi mama maru fa le malo fa sino tonu le nei fa se silanga e fa tatau i le fa nga solonga o fa tala noanga o fenga i nei ma le komisio su o fainga palota mo i tu malo mafio anga e talo to foi te telefono ma le komisi le mamalu ma le pa ia le todo o ona o le tau o tele o to finanga lo fa alia i matau putau le tu la fono e lima tai nei e tato fai ngā palota. Tā o tele lo awai e whaalia lo whina ngalo sa oloto le nem taupu. I tu malo mafio anga o le a whai ai whilo inga. O le whati noino le ngā ruenga, o le atu lava le komisio sue i tu malo mafio anga, a wale sa alo puleino whina ngalo, le uta ma le tofa, o loi le mamalo le aturu o e winga i mataupu nei. Mua, lo la palota, lua, sui tamai tai, tolu i tu malo whalenga nuu, fa anga va au sui tau va lima restala o vanga fa fai ono so nga tu la fono fa masinonga fitu palo tatanga te Samoa lo au mau ia tunu i fafo valu sui o vanga fa fai iva fa tulanga ina lo ofisa fa nga palota se fulu manisom tau polo tele patino i fa nga palota ia la valta sanga vai vai el komisio su e mato tele fa tawanga vale pe fa ititia le mamalu o tato tu manga du masani tato te sapiai pe amalo tio tato no mafio anga ele ngato le ngatonu wa fele nga masani e fa pe foi manisi fa lo nga masani ai e le talo le komisi ono le taimi mar fa nga solongo por kala ina ia va fa sopolia le sa ilio fina ngalo le tu le mata upu ke mana tolte te fono mal komisi ile nga maulalo ina ia va ia nei fele nga masani e tato wanga isa o ile autu o le mata upu tala no ina o le fata ula tuai malanga fa'aloalo i le mamalo telo le todo e fia fa'alia ni o lato finangalo matao fia wala i sanga fa'alea tiliai le o nanga ia male fa'afoenga o fainga palota ina ia mana ia mai aso no fanga mataimi o le ata ula lo mole nei fa'tala noanga fa'solonga o fa'tala noanga i tu malo palota o sanganga maana vai aso lo na fa sanganga numela mua fale ula tai fale ula uta e fakasai fale ula aso nga fua whai ulai lua whelo lua. Sanga nga mua a ele nuu ta whaingata, nuu e whakasa aso lua lima ulai lua whelo lua. Sanga nga lua malie a whenga tuanai e whakasa whenga aso lulu ono ulai lua whelo lua. Sanga nga tolu ale sa sae, ale sa sifo, katoliko ale sa sifo aso tofi fito ulai lua whelo lua. Sanga nga tolu le au waa, le walesi, o le kalesia katoliko le au waa, aso frei le valo yulai, lua whelua lua. Vai aso lo na lima, sanga nga fa, le vi lo tosoa sa le po wae no noa, o tuali ima tufulele, e whakasa lo tosoa, aso nga fua sultaso yulai, lua whelua lua. A analofi no me la tasi, fale asiu sa pulu, e whakasa fale asiu, aso losu malua yulai lua whelua lua. Na lofi no me la lua, mata ili fasto uta sa tui le pale, fasto uta e whakasa, aso lulu se fulu mal tolu yulai lua whelua lua. Na lofi no me la tolu,
no whaali'i le ulu moenga e whakasa no whaali'i a so tofi se fulu ma le whaiulai lua whelua lua. A na lofi nu me la wha stotai, vailu tai, whalea tiu, e whakasa vailu tai, a so whareile se fulu ma lima iulai lua whelua lua. Ma le vaiaso lo nono, a na lofi nu me la wha sa tapuala, whaleolo, sa ngawhili, me tisi sa tapuala, a so ngafua se fulu ma le valo iulai lua whelua lua. O le taimi whaturanga ina mo tātou whatalanoanga, i aso o tā wailunga, o le se fulu i le tai au, anga i le tasi i le auli. Whailo atu foi ua talaina nei le tātou penga ta whailangi mo le tuina mai o whinangalo tustusia, o nei whaamtalanga uma le atu ina mai, o le atau sei ala whaalilo lilo mo le iloilonga al komisi. Mo nisi whaamtalanga i whaatau nei whaasalaunga whaasota e mai maunga whetongi wa ai le numero telefoni, lua li mai wa tasi lua, o le emaili f.vai@oec.gov.ws po viti levu si mati le telefoni lua whaono o fitu po le emaili v.simati@oec.gov.ws ma le whaalo lava. Whaaftai, lua whtasanga tu o yeti tau le alo o le teitei fono. Fasisilanga tāua ma le pulenga o whela ua inga i le lawele ele. Fase e mai o aunanga o le pasinga ma le laisene ino o taavale ma o aunanga laisene ave taavale i le pulenga o whela ua inga i le lawele ele. E whaasisila whaaloalo atu i le mamalu o le atunu o le asawhareile so mo iulai lua lua wa mata whaafoi na ai au aunanga ua tā ua ilalo i le pulenga o whela ua inga i le lawele ele. Mua, pasinga ma le laisene ino taavale. Lua, laisene o ave taavale. O le awhaatino ina lava nei au aunanga i le lotoa a le pulenga i vai tele whaapea masale lolonga. O aso, mataimi o au aunanga e mai le aso ngafua i le asawhareile i tu la e iwa i le tai au i le lima i le Afiafi. Mo nisi whaamatalanga whaamole mole wala au mai i le telefoni lua ono fitu whao po le lua ono fitu whaatasi mole ofisa au tu i vai tele po le lima tasi lima o walu mole ofisa i sale lolonga i savai. Whaafetai, sa inia le pulenga o whela ua inga i le lawile ele. Notice from the Land Transport Authority, public notice, transfer of road use management services to the Land Transport Authority or LTA. The public is hereby advised that as of Friday 1st of July 2022, the following road use management services will operate under management of the Land Transport Authority. First, vehicle registrations and licensing. Second, driver's license services. These services will continue to operate from Vaitele and Salelonga at the LTA premises. Normal opening hours from Monday to Friday at 9 a.m. to 5 p.m. For any inquiries on the changes above, please contact the LTA on telephone 26740 or 26741 for our Vaitele headquarters or on 51508 for our Salelonga Savai office. Thank you, signed by Land Transport Authority. Pasilanga mai le ofisa o le komisina o whainga palota. Fasilanga whalawai tele, komisio su el whainga palota tele lua whelua tasi. Mātou te whaatula watu Samoa i lau whafongaanga i le paia whaale tudo o, paia whaale kālesia, paia whoi mama maru whaale malo, whaasina tonu le nei whaasesilanga e whaatatau i le whaanga solonga, o whaatalanoanga u whenga i nei mala komisio su el whainga palota, moitu malo mafioanga. E taloto fo te telefono mal komisi le mamalu mal paio le tudo o ona o le tawo tele o to fina ngalo faalia i matau putau le tu la fono e lima tai tai nai tato fainga palota tawo tele lo awai e faalia lo fina ngalo sa lo to nim taupu i tu malo mafio anga o le afai felo inga o le fati no ninga wenga o le atu lava komisi so e tu malo mafio anga a wale sa lo puleno fina ngalo le uta male tofa o lo le mamalo le tudo o e winga i mata upu nei. Mua, lola palota, lua, sui tamai tai, tolu i tu malo whalenga nuu, wha, anga vao sui tau wā, lima, restala o vainga whaapufai, ono, so ngā tula whono mwha masinonga, fitu, palota tangata Samoa lo au maui atunu i whafo, valu, sui o vainga whaapufai, iwa, whaatulanga ina lo ofisa o whainga palota, sefulu, manisom taupulau tele patino i whainga palota. Ia laval tau sanga vai vai le komisio su e mātou tele whaatawanga vale, pe whaititia le mamalu o tātou tū manganu umasani,
tātou te sapi ai pe a malotia o tātou nuu mafioanga, e le ngata o le ngatonu o wafele inga masani, e whape fo i manisi whaalolonga masani ai. E o te talo le komisi o no le taimi ma le wha solonga o polokalama ina ia vave whaasopolia le sa ili o finangalo le turu nei mata upu. Ke mana tole te teifono ma le komisi i le nganga maulalo ina ia vao ia nei whelo inga masani e tātou anga i sao i le autu o le mata upu tala no ina. O le whata ula atuai ma le nganga whaaloano i le mawalo telo le turu e fia whaalia ni o lātou finangalo ma tā ofi au wala e sanga whaalea atili ai au unanga ia ma le whaafoenga o whainga palota ina ia mana ia mai aso no whanga mataimi o le atau i lalo mole nei whaatala noanga. Whaasolonga o whaatala noanga i tu malo palota o sanganga maana vai aso lona wha sanganga numela mua fale ula tai fale ula uta e whakasai fale ula aso ngafua whaiulai lua whelo lua. Sanganga mua a ele nuu ta whaingata nuu e whakasa aso lua lima iulai lua whelo lua. Sanganga lua malie a whenga tuanai e whakasa whenga aso lulu ono iulai lua whelo lua. Sanganga tolu ale sa sae ale sa sifo katoliko ale sa sifo aso tofi fito iulai lua whelo lua. Sanganga tolu le au waa, le walesi, o le kalesia katoliko le au waa, aso frei le valo iulai, lua whelua lua. Vai aso lona lima, sanganga wha, le vi lo to soa sa lupo wae no noa, o tuali ima tufulele, e whakasa lo to soa, aso nga fua sultaso iulai, lua whelua lua. A analofi no me la tasi, fale asiu sa pulu, e whakasa fale asiu, aso losu malua iulai lua whelua lua. Na lofi no mela lua, mata ili fasto uta sa tui le pale, fasto uta e whakasa, aso lulu se fulu mal tolu iulai lua whelua lua. Na lofi no mela tolu, no whalii le ulu moenga, e whakasa no whalii, aso tofi se fulu mal wha iulai lua whelua lua. Na lofi no mela wha, fasto tai, vailu tai, whale atiu, e whakasa vailu tai, aso whareile se furuma lima iulai lua whelua lua. Malawa yaso lo nono a na lofinu me la wha sa tapuala, whaleolo, sa nga fili, me tisi sa tapuala, aso nga fua se furuma le valo iulai lua whelua lua. O le taimi whaturunga ina mo tātou whatala noanga, yaso uta wailunga o le se furu i le tai au, anga i le tasi le auli. Whailo atu foi ua tala ina nei le tātou penga ta whailangi mo le tuina mai o whinangalo tustusia. O nei whaamtalanga uma le atu ina mai o le atau se ala whaalilo lilo mo le iloilonga al komisi. Mo nisi whaamtalanga i whaatau nei whaasalaunga whaasota e mai maunga whetongi wa aile numero telefoni lua li mai wa tasilua po le emaili f.vai@oec.gov.ws po vitilevu si mati le telefoni lua whaono o fitu po le emaili v.simati@oec.gov.ws ma le whaalo lava. Whaaftai, lua whtasanga tu o yeti tau le alo o le teitei whono.
ongo ia maua matie le lau mea le vasa i lau tau whaafonga maua ia ini so whaalinga ia me se fo le usila mai mo i whaafianga o le rei Afiafi ia o le fo vavai atu ia ua la atu fo i le taimi o le watu e na mai alu tātou taimi wa ta foi na lam fa eu ta to por klami ya te manato le ye ni solo fa manato ino la to was so foi le so ya fa manu ya te le tu ele a to ngol te usanga fo por se fo le ola por tomatina ya o se uso foi por to fino lo fa manato ina e ola ve ta to fa na fa manato ina le fa na le so ya fa manu ya tu ta to por klami o le Suluaulama ya nisi foi o lo mo i maftanga no maftanga mo tia no malanga mari mo leoti ia fa mafan ina le nganga o le tua fa mai se le nganga o le tua i so matu ainga sa fui avai fa lima ma ua fa mtalanga ia o le tae nei na tu malo ai le fionga fui avalo pati ia o le sa tausia le ainga i tau te sau fa lima ia fa mafan ina le tua loto mafatia le ngato suli mo feoi ia fa pe fo il fionga le fultua ia fa fili mal fa nau ia malu tatu ai ngā toa tatu te maano no lava ono le maftanga i le tino a o le taunu unga o le tatu soi fua maleola ia o le tala ia paulo ta sel tatu wala le fo i wala to uia tuai ia tatu te fa tali fo iai fa malulu atu Samoa le ale taulangia ma fa ilo fa eva o to lo fa anga fe mo mai ia ono niso fo fanga por kala me lo fanga solo nei Afiafi ia el turunga ia o le lava o tatu a le anga fatasi mo tatu pioa piama pifoe i le tatu por kalama o le Suluaulama faftai atu tatu sponsors tautua le MCL SOS o le Papas Instant Coco faftai tele mo le mafuta mai le fefena le Suluaulama o ia ainu marili ya o tatu Samoa taulongo le la le utapena mai Samoa taulongo le tulai fitu atu te felai mo se mau ia marsunga elkana i le porkalama le aua le ai neu malili ia wa asoia pe Afiafi ko ke le foi le faka kalkai me malili malili ia le ia pa neu malili le nga pa la to ai le ai pe o le nganga na porkalama le ta fata te ia fai fiau o fata te tini ia ai se tau sami mo fia ai seneu ai o fata tali la le winga le na aua le ai niu malili ia tau sami ma wai i le niu na ea tau lunga tātu kalaba o le Suluaulama tātu te whela i le aso taiao ai molte mrei manu te le ina lau fasau saunga Samoa to whai e soifua For education.